Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita di reading panjang kali ini ya. Ini sangat hujan lebat sekali guys. Jadi kita muncak yang mesin cuci sap. Jadi kemarinnya guys, ya, muter guys. Sap. Tidak muter, jadi orang yang punyanya sedang beli alat. Kita tunggu guys. Ini alat kompor kita sudah siap guys, siap bertempur sambil menunggu. Mudah-mudahan lepas kelar guys ya. Oke guys, sambil menunggu dan menunggu, kita akhiri dulu, kita ucap dulu guys. Wabarakatuh.